Iya, tatogu ma ula-ula tangkolangka. Tatogu ma. Horas ma. I do, horas talian do ma. Sahali ma, sahali. I do, kembali ke tempat. Horas. Dung sahat hami di jolo jabu na marsangap na martua, nunga mansai las situtu rohanami di bagas sadari on. Nunga dibaen hamu hape ibotonami marantaran na bidang di bagas sadari on. Las situtu rohanami disi amangboru. Alai dilehon hamu jo partingkian di hami saluhutna. Jala marsungkun jo hami di hamu amangborunami nang songon i dohot natuatua ni huta saluhutna. Molo di hami adat na dipasahat hami, molo hami di Simalungun, molo hami do dison tulang pamupus, tama do hami ingkon manjou parbue pir. Jasa maralus jo hamu amangboru. Mauliate ma di pandohan ni tulang nami. Jadi hombar do songon na nidokmu, manang beha pe tutu asing luat asing donang di pandohanna. Molo di luat nami on, raja nami, ndang apala haru dipasomal hami di na manjouhon di angka boras be. Songon i ma raja nami. Amang pangkorus nami, santabi nangkin agak tarmundal hita saotik. Asa dipasahat hami tarsongon sijagaran on tu boru nami. Na dia ma boru nami? Ama, asa mangarade hamu da ito da. Baen hamu jo gondang na hombar tusi. Mauliate. Iya, baen amang pande nami. Tangkap hamuna, baru iliat tu anak muda sahali. Iliat tu sahali, pahot ma di sana no. Mangarade hamu sijalo harpe be. Diatur, diatur. Diatur langkah. I do, pasahat ma tusi. Horas. Mundur ma. Martantan ma inna baringin, marurat ma jabi-jabi. Horas ma tondi madingin, tumpahan ni ompunta mula. Emma tutu. Tu sanggar ma inna amporik, tung tu lubangna ma inna satua. Horas ma saluhutna di pinompar ni iboto nami. Di pardalan-dalan jadi mangomo ma nang partiga-tiga. Gabe raja nami. Lomak inna silanjuyang, lomak so nibaboan. Horas ma saluhutna di hamu pinompar ni namboru nami. Tu dia pe hamu mangalangka, tusi ma hamu dapotan pangomoan. Emma tutu. Eme sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok. Tuhanta i do na nampuna kuasa, alai saluhutna ma di hita diparorot. Emma tutu. Baen jo unang gabe sirang hami angka na marpariban di parlao ni angkang on, i ma tu abang nami si Turun di bagasan tingki on. Baen ma jo gondang na i, gondang ni parna i ma baen. Horas, horas, horas. Apiga na ai. Parro hamu, unang tarbalik tulang, unang tarbalik tulang. Idia do angka inang nami nangkin, pasahat hamu, pasahat hamu, Bang. Amang uda, Bapa. Jangan terbalik, ya. Jadi gorak rasa sada ma, ndang tarbilang dope. Maju, maju ma sada, dope semua musik asa menghemat waktu hita. Tu anak si nomor 2, on ma anak si nomor 2. Pasahat tu anak si nomor 3. Manguduti ma muse pahompu sian anak dohot pahompu sian boru. Parsangkopan tu pahompu sian anak. Ai di nangkaning boru i. Termasuk boru. Pahompu. Sai sian anak, boru. Baru masuk tu boru. Sai sian boru, masuk tu pahompu sian anak. Pas apa? Boru siangkangan. Olo, boru siangkangan. Boru si nomor 2. Mangihut pahompu sian anak. Pahompu sian anak. Parsangkopan. Andika, maju ke depan. Pahompu sian anak parjolo. Pahompu sian anak. On do pahompu sian anak. Nion pahompu sian anak. Di jolo, jolo Andika. Maju. Pahompu sian boru. Pahompu sian boru. Anggi ni lae nami. Ala nunga dipasahat hami nangkin ulos sitanggo rambu siganjang rambu, parhitean pasupasu sian hami tulang Sihaloho, tu saluhutna pinompar ni amangboru nami di nangkiningan dison. Baen hamu ma jo gondang na hombar disi asa ro di amangboru nami asa mangaliathon saluhutna pasupasu na dipasahat nami. Santabi amangboru, sitoguon nami di amangboru. Togu hamu ma tong hami. Boi ma perwakilan bos na i ma langsung togu hamu. Songon i ma. Gabe. Amangboru, saudara nami, baen hamu ma gondang na hombar tusi. Iya, mangihut ma hita. Mangihut ma hita, iya, tepa. Sadia tepa sahali. I do, sude hita nangkaning na manjalo pasupasu. Parhitean ni ulos na pinasahat ni hulahulanta. Asa taliathon. Ikut semua. Ikut. I do. Olo, sahali ma tulang, pahompu hamu ma muse. Di bagasan partingkian on di na naeng marsomba di jari-jari sampulu dohot di unduk ni simanjujung hami maradophon di angka hulahula nami, tulang nami, nantulang nami, ompung doli nami, ompung boru nami, suang songon i ma nang di angka bapa nami dohot inang nami. Asa hot ma baen hamu gondang songon. I do, tamba isa, songon na las rohanta marsomba tu hulahulanta. Asa las roha ni hulahulanta i. I do. Tamba girang, tamba girang manomba hulahulanta i. Asa las roha ni angka hulahulanta i. Jadi mauliate ma. I do. Jongjong, jongjong hamu sude, jongjong. I do, Pak Isa, emba songon hamuna. Salah roha ni tulang muna saluhut. I do, Pak Isa, Pak Isa. I do, taliathon ma, nunga taliathon ma. Langsung ma taliathon. Nami tutu dibasabasa ni Tuhan, tarlumobi ma di haroromuna di bagasan hahipason, songon i nang na mandapothon hanami dison, i ma pamoruonmuna. Las rohanami tutu nang dipasahatmuna songon ulos na las tanggo rambu tu hanami angka pargellengonmuna. Horas ma hanami pargellengonmuna manjalo, suang songon i nang di hamu tulangnami, singkat ni na mangalean. Jadi songon i ma hata sian hanami, sidok boti. saina-saina, hape partingkian. Horas. Ulos holong nami sian marga Manik tu pinompar ni amangboru nami, bajou na lengket na i. Baen pamitan. Tulangta ma i dohot hita ma pamitan. Ya. Daun tabar. Sama di ketua marga Sitoboang. Eda, dohot hamu amang na matua. Marpungu hita saluhutna di ari na uli, di ari na lengket on. Sai lam tu roha. Molo inang si saur matua on, amang na matua, so tutu ndang be diasakhon hamu na manjujur na mande. Nion angka eda kode, botohon ma pardaeon ma eda angka pahompu na ke, amang na. Jadi dison adong do dungkon hami songon silua di tangan nami. Emma tutu. natuatua nami, Ompung Andika boru, ro do tulang nami, dohot Ompung Doli, Ompung boru, na pasahathon boras pir. Hata ni na matua na mandok, pir ma inna pongki baluahon sinadongan, pir ma tondi nami, lujuluju ma i angka parsinadongan di hami saluhutna pinompar ni tondimu. Songon i ma dohot ningkin i rudang manjagar. Asa jagar ma tutu hami berengon ni tulang nami, berengon ni Ompung Doli, Ompung boru, tu dolok tu toruan. Songon i ma dohot di ompung nami, raja i Raja Situmorang, panggompar nami na sian huta Simanindo. Diboan hamu ningkin i boras pir. Asa pir ma pongki baluahon sinadongan, pir ma tondi nami, lujuluju ma dohot i angka parsinadongan. Molo tung songon i pe na hupasahat hami pangampuon di tulang nami, Ompung Doli, Ompung boru, bona ni ari dohot panggompar, ba las ma roha ni angka tulang nami, ompung nami. Molo tung pe holonta ma marsomba, na ro hami di angka pinompar ni tondimu, las ma roha ni raja i. Gabe, amangboru, gabe. Nami. Oh, iya, gabe tulang. Songon i ma dohot di namboru nami, amangboru nami, simatua ni boru nami. Hata ni na matua na mandok, asa aek ni nangkin na tu tobu paridian. Tu dia pe mangalangka di angka pinompar ni namboru nami, amangboru nami, disi ma dapotan parsaulian, panggabean, parhorasan. Songon i ma ale, amangboru. Iya. Las mangihut ma amangboru, ulos holong da. Gabe, gabe tulang. Iya. Hina paduahon. Bere nami. Mangihut muse. Olo. Si nomor tolu. Si nomor opat. Si nomor opat. Baru masuk ma bere nami boru. Boru. Iboto ni hela nami on. Olo, dohot tulang, dohot tulang. Dia ma pahompu nami, ro ma tuson. Iya. Namboru nami. Adong nangkin diboan hami boras pir ni tondi, adong hata ni natuatua na mandok, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondi ni hamu sude, juluju ma pansamotan. Emma tutu. Di angka ulos na laos pasahaton nami tu hamu, anak ni namboru on, opat baoa, dua boru, sude ma dapotan. Tapi, tapi, tulang. Olo. Si nomor dua, tor mangihut. Tabereng partingkian, ka jam 4. Olo. Olo, baru pahompu nangkaning si Febri. Pahompu si Febri. Nunga dope boru sada nai. Olo. Baru masuk ma si Febri. Baru masuk ma perwakilan sian boru. Pahompu sian boru. Nama, nama, tulang. Mendesak waktu nai, naung sahat ma gabe jala horas sian hami, tangkas diboto amang boru hami na andika di parjongjong nami, hami adong nuaeng haloho, alai ndang hulahula, ndang bona tulang, ndang hulahula na martinodohon, alai hulahula ni Sipahutar do hami. Gabe ma angka na uli na denggan di pudian ni namboruku si Saur Matua, martamba ma angka pasupasu jaloonmuna saluhutna, molo tongtong do hamu marsihaholongan. I ma sian hami, hupasahat hami tanda ni holong nami marhite ulos na ganjang sitanggo rambu, ganjang barita gabe barita horas tingkion nami tu joloan ni ari. I ma sahatna. Gabe, gabe. Harus dia putar dah. Marsantabi hamu. Oke, iya, iya. Tunggu, tunggu. Iya, tarik ma. I do, pahot hamu ma. Gabe ma jala horas, songon i ma sian hami hulahula naposo Sipahutar marga na Pinangkai. Suang songon i ma di hamu angka amangboru nami. Suang songon i ma nangkin di haroro ni angka nantulangmuna na mamboan. Mera marlunduk parbue pir. Sai anggiat ma tu joloan on dijalo Tuhanta tangiang nami, asa anggiat ma di hamuna marlundu ma di hamu panggabean, marlundu nang parhorasan. Suang songon i ma songon pandok ni natuatua, inna pongki ma bahulbahul pansamotan, sotik so sadia na huboan hami angka amangboru parbue pir. Sai anggiat ma tu joloan julujulu ma di hamuna di dalan ni pangomoan. Songon i ma amangboru. Saonari pe amangboru dohonon nami ma, i ma di haroro nami, i ma nandahon, i ma holong ni roha nami tu hamuna. Jala dison do tangiang nami laho mangkalohon hamuna di dalan ni tangiang nami, diboan hami ma on angka ulos na hapal, ulos na ganjang, i ma sitorop rambu. Olo. Nunga be tulang. Tabuhen ni marot tulang, aha, sekali lagi, Pak, tutur, Pak. Tapi, Pak. Oke. Oh, oke, oke, oke. Terus, Mak, las iho, Mak, marputar, Mak. Las marputar, Mak, Tombudi. Iya, tarik maju langsung. Marputar, marputar, Tombudi. Iya, tarik. Sap, maju. Maju, ambil tu jolo. Marputar. Songon i. Songon i, berarti, no, berjoli, las iho, dihuton. Nah, nah, lanjut, lanjut. Nomor putar-putar, beda, kita jual itu, itu. Terus simpel. Iya, on ma nangkaning anak opat dua boru. Baru tu pahompu anak ma nangkaning ate. Langsung, Bapak. Di jari-jari sampulu dohot di unduk ni simanjujung, maradophon raja i hulahula nami. Asa hot ma baen hamu gondang somba i. Songon i ma amang pande nami. Thank you.